Hei, juhul kui sul on plaanis kolida Eestist minema või plaanid hoopis tagasi kodumaale tulla, siis küsi enda käest, et miks peaksid sa küsima hinda ainult ühelt rahvusvaheliselt kolimisfirmalt. Mine kolimisfirmalt.ee koduleheküljele ning täida ära tasuta üks vorm. Meie saadame sinu järelepringu laiali korraga mitmele kolijale. Rahvusvahelised kolimisfirmad võtavad sinu isegi ühendust ning teevad sulle hinnapakkumisi. Vali välja endale kõige sobivam kolimispakkumine ning sul on võimalik säästa kuni 40% oma relokatsiooni arvest. Hoiad kokku nii aega kui ka raha.